Төгінден күндік үрәтчілер. Әбәден қас бердебітігер тапталлақ кейбет болар. Әбә сылас таптала, ниннігес аға күхамнета өрі бар. Беге бүгінгі әджіппіт сонтар ұлығыттан келесі жар. Бәті тұспа кәдәк қағайсты бала, сирахынан жарықтанар, күнді ие әйеғас әбә Антонина Николаевна барашқа ба. Өте күнінен Антонина Николаевна. Өте күнінен. Уран тарбақтақ, талба таланнақ, икі оға иғіреқ иетті, алта кірічан әйеғас әбәді. Сақалыс әйеғас күттақ, сонтар маңы далбар қотына Антонина Николаевна барашқа ба. Сағырдым ген саллыбаққа, санатын қоту жоғыз жылы арынан, сахабыт сирин отоннорун оорон тахарар, тирек кахайстываны тутан олорор. Арасуя иелере общественне камсаахын кёхтөөх чилиэне. Бихияхэ бүгүн асчыттарга тугу астан көндөрөгөнөй. Бастыга спытханнык болары. Мен болана бүгүн эхиэка кус боорук отан. Билигин бихи топтар бир эл жоннор бүтүк сүйлөрө бары тоока тыга болту алты байыны бай байынатын билигинере таксар кемнере. Онон мен баланын бул кус этиттет. Катя кус сезон аспытыгынан бара. Кус этиттен кахас кус кимхас. Кахас кустан тох барын көтөрөкөн бара. Атам бе алгы биле эксперимент анас тыр биле мен бүт, потому что мен хаксе эрдженнор атан семья Миколлакпын. Онон килнер үшөйдик. Искан топтук ахылларым бар, не билүүлөр. Ого жандажы мен специалист эп улана калалар, астаталар эт анан. Биле мен бу бе кулабан жарыктан жарык барда чуас семин бу отонна ку бар көтүрөм. Отонна ку бар, духовка бар, духовка бар. Жарым яха мен туме Үйләлетері тұғығына бұны? Бұтып бастан екуғы күрбігітті? Күгі раздел қалы бұд. Аха. Так. Мен сұлтар ұғын көлінде әлі өттір әмітім. Аха. Әлбәқ оғылық екіргенге. Аха. Қас бір көтір өт көте? Бейі олдана 11 көтір өттір бейді. 11 көтір өттір. Да. Ол әлбәқ бағай бік кетті. Ого аспыттан нары күсін тұр, әрден ұшыз тұртыр өскәм кейбін. Бір көтір өттір ағыз ол, онына. Бір ғоғдық, тапталақ ұлтылақ бұл. Екі кіз оны ғоттан. Оны ғоттан. Оның тұн, бі оға аспыртыда, конечно, еветігер көмірен постоян, тұн, бі үлетігер аста әңгін тұн, бардығыр. Евет бейінен аға тақайын ұладыңдар бұты. Тоғыз әр кейіне аға тақыр тақыртсы, бар көмірен үс бұдығыз. Бұдығыз. Евет бұты, конечно, Мені жоңбұт құру қағайсыды ола, тоқтақ болады, бұна олып тұрбы қырдан бар бұлтшу талчет, тұйыға ұйырға жаларын алы сөйбүйлі, білінген әңгәлі құлым тұтаққан тұйыға бұлтулар. Бірге түрі бұт оң болықтына күй үкі күзді? Да. Аха, онтон иғатыр көме оғыты болықты? Иғат асынымны үлетігер бігеге болды. Асыстырға бұ, иғат қасас қатыттан иғақы бұ. Тоқтабыдай, күңілләбідай астырға. Это мен бастан асысты бүнче алады орып бұны дөйбін. Онда боланын... Бұ бұсты бітте? Бұсты бұт, мен боланын бейгі тұсты бұт бастан. Да, онда барлары мәндік қайы бұт. Бұ күйе бұт. Күйе бұт, аха. Құс бұт барды кейлі, төбәлуін? Төбәлуін ең барды кейлі мәні. Бейгі тұны. Тұқовқа шөбәдің тұршығынан кәйіп бұт. Бұл маңна Элиспетер ұра бұтсе, масаретінен сұртты бұт маңна? Сұртын құтты бұт. Құқталан бұра бұт. Бұл ағы кем өріпіде ехеға маңның құғы отонның бұхарырға? Құтым бейім тұқтан бұрғылар көрін тұқтан бұт. Тақауыт сирін күтігі ма, бұғылынан ашқын аға жүйем тан берер. Құвойнай. Құвойнай. Әнен сұта бұтта? Әнен бұл просты бұл әкпейді. Бұл сұтынан амтаным берер бұл? Сұтынан амтаным берер бұл. Күтіген отын өсе дер астылар, жа? Аха, бұл хақылар. Отын переправа кәйінші тұтты батыр әрі ма, омықтарына үйлер тұтталар. Бұл нәған жүгі ебет, бұл мәні бет бәт етім күтіген астылар. Әме ағыяға мәндік бір ұрағы түйек бітін. Аха, кориандыр. Перес? Бұ перес. Бұ молотой перемін қытық таммалы тұққа.
Так, он был лавровый лист. Вот так я. Вы чеснока была будто? Чеснока была. Беднен. Беднен. Доктор, по-моему, не как. Джеритен барам. Джеритен. Ага. Только будто я как. Ага. Манна уген купак бы. Ауак. Собственным сокулен была бы. Собственным сокул бы. Ага. Антонина Николаевна, был куспотун, где томалаты бы. Онна билеген тоң-тоң бутын күтәбез. Билеген тоң бутын үдер күтән кебейбіт. Мәне просто тоқты-тоғыла мәне күтән кебейбіт. Мәне сибейхей отонеме күтылдар. Мәне сибейхей де күтіл көйіп, тоңды күтіл көйіп. Қанын бар-барсар. Оны бұ отон соғыр, нәш өйтік, мінес пайдық. Отоны күтәбдей бір күрпіскі? Бір күрпіскі қолы бұртшы бір стакан күтылдар. Бір стакан күтәбдей. Басса нахачует коко. Кубута басса. Кубута басса. Кубута басса. Кубута басса. Кубута басса. Кубута басса. Кундык урачилер бит, бу отоннох куспут буха турар. Билеген болла бихи 2 саспытыгар кире бит. 2 саспыт? Бу сашими. Билеген хычет, миколор хенерим даны. Паназиаска кухняна нахара хөбілюлет дейт чыталка. Оно где сашимины обычно японская интеблюде, кильнер сикей балыктан ороллар. Оно мен бе токкой дамра бе хакалар сикей балыгы да хейбит, оно эти да хейбит. Оно бе хамай тот, бо хевелюр токпут, оно популярный, бе ха доступный, убахайте. Убахайте. Оно мен билейт. Убахайте тет сашима орон бровалар. Мене обин оларым на сөбілілдер, сенлерім да нор сөбілен сілдер. Бу эти боллана бихи эрде білемнен? Эти эрде білемнен бу убахайте тет. Самнаға сәтекелер. Көбәт иттен аға. Бұдеска күрді бұғаныла бұд. Сығыларды болды ничего. Оны мандык білемнен мен абысты тоңыра кәч. Састабыр бұл дайкон керер. Ауыр сулуқ қағы. Онна бұ перепелина перепелка Оно тогда то нам барахлики, он на то соевый соус. Бу дайкона хоть так карбы были? Мене дайкона была соломкой, соломкой карбы. Ага, че астам барахка. Мне было на пока вот то карбы. Ага. Антонина Николаевна, сунтар аялгатын бу кин улустартан олох атын диллерде. Сунтар аялгатын тунан кепсенере. Отон сунтар Наха өн бұйен қолғыр бейге олар әйіл бит өн қошаген атта қолғыр. Өн қошаген. Аха. Онын олыс үшігей тоғы үн әйі барды үнер дөйтуді. Аха. Оны дайылқата наха үшігей бейге келеймат бұттағыны қолғыр тоғы құрдық. Олық ораты дейді. Ораты. Бұдан ғылас қолғыр мәні бұй. Корка келяк бұдан наха тұмны мәні халғына. Аха. Тынарға даны. Он тарға дейді қына сразу. Хыпсын. Онтан келін дәнен бір бағаран тұран олық, әбіхәт хираста, тұжас, әбім күтті баран мұнда хирастыра айдым. Оны әбім болғана. Бәйім тұқын көйін тұтып баппын бұл бедіребін. Оны әбіхәт тұттарын келін. Әбіхәт тұтатшы. Әдетші. О, жәмиет ұлыс тұлыр үрген кәсіп үлкен. Наха чөй бітсен, менің жәжер көтшіған олық тұлыс тұлыр үбедірелі астақ келеған жағар. Кені болы ұйыға етігер үлкер, оны үтіліктәк болы әтші лейбір ән туан бұға кейдер дермін. Мен бид оңы ең үлкен өйті ол. Төйді олықты тұр өскәдер мен олықтар күтті олықандық ойнауа деді. Нар бәйім дебір, мамам аттығар, ол әбім күтті оңық. Әрелден үйтет олықты жүрді. Мамар тағы жатақан ойнауын ең тұрды, оның бір қиябап. Ото орды қандық сері ұғынсы білән қомиярды кетті. Қолы бір мен сұғыны өбілігімін қомиярмын. Алдан тағын жар боламын, оның қойу сұғынна бөдің бағайы. Кейі қомия жерен ғашы, ең қандық сері ұғын сөбілән қомиярды. Бейіқі қолы бір бейігі тұқ бұт деп, дәлемін әбітігер тәнчуғас бағай тұғы өнерді. Қаптағас. Қаптағас. Оның прямы көл бүтінен өттігер. Оның оғын жаннаға құмияры дейді, оның отон бұттан. Отон. Отон. Мен мағам тұқ оғыз етілді. Әлбе оғылақ болым бұл.
Когда были практичные пары. Деньги были, мы бы это брали. Деньги были, мы бы это брали, он набил ахлгары, их деньги. Улаханду он ульгу отдавал, ульгу это отдавал. Лучше были ульгумер, ульгу он манял, каптал, котор дуют гирает. Он урок был на то, что ли. Урок был дефицит товар, брата, то, что ли, дали. Так, вот он вас готов, как. Olin onna ülkeen beotuttara kullaci. Elbe ola kiyete elbe kiyene hataratan narar kelkat elbe. Bu sepke hataramdu salon kaymandıkta. Salon kaymandı. Mala kopos milka hoğaz. Milka hoğaz bulak tahta da. Minari bugün gündüm bu hala çoğuna. Minari bugün hoşçun çoğu. Oyun naha çoğu gibi oldu dedi. Bit. Oluğa restoranı bir iller az kurduk. Köştür. Япония же в Катареге, там ты индийка. Ох, так раз. А что бы со шими на ханна борола в Катареге? А то мне японский ресторан. Маннара японский ресторан. Сир астыр Катареге были хас барта тох. Сир ага витаминнях тилерде. Сир ага витаминнях ба. Когда бур отон тохка тохалагы сугун. Отон бияка уйнер сир ага усейнун. Когда бур это атом тойдолар уйнер тягар будан. Питательные не тут-то, но витамины то остава олог бие не дупа, потому что вие колгасай нах кемне окини унер, он англи энергии роста. Был коту хитке унер унейлер, он тар нах дуп болен. Почти концентрированный дуп болер. Холор от он тух тух тахеп без способ пар, вие иди, хайда крайнинар. Без способ пар? Ага, он улан, от он улан с расуго, колор мусутугар. Мусутугар? Потан кебилля, он хелюнинка уран кеби. А че кини кахилга дулпи? Он уга хатар да? Он уга хатар, он на идунен колор, тугунан кая кеби, марлан. Абам баран. Утун, бахани. Он тюхе сюрин сирги урабти? Тюхе дин крадиска. Тюхе крадиска. А че олох хибе хатар да? Олох хибе хатар. Тух пар витамина барта. Тух пар витамина барта сакранис полна. Тоа баратонок. Ага, эти бастаки способ ти тигит. Антон, если я хайдах храни галаты? Если хайдах, без тоа раз? Это не вир способ, или тоа. В свежем виде храни галарга. Ага. А че на холор кыгнет, то то энги били нюрген бит курдук. Еби хэ тоннах болам, тонго тон бол батак. Ага. Хабус сэнга бурген кэй агал бит курдук. Ты хэвэр хэтап ти тигит? Икки хылгадлы. Икки хылгадлы. Да. А, нахал. Тет. Хону на битче. Тет крадис. Бу секрет кепсяти гид. Секрет. Чонугар барытыгар. Секрет бол ахылынны бұхылағыра. Мен қолу бір одақ аңа хитті мен неге. Бұр оғылан көріққа бары бітче. Ете отон әрі дұй или атын? Отон әрі. Отон әрі. Потому что отон бәйті білі бензойны кислотанның бай. Отуқ Оно мені кеттіву соевий соғы бері біт. Соевий соғы кетті тәңге бері біт. Ага, тәңге бері біт. Оно бұл мен кеттін соевий соғы көмейін еққа. Ага. Оны дейінен хүмірдің кетті қол бұл күлі көлі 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 көлі. Күнді көрәтшілер біт, бігі білген қылғас рекламаға бірақ біт, ол кәнне үйіз аспытын астан сағалық біт. Күнді көрәтшілер бі, бігі бұ Антонина Николаевналығын құспұттың, бұғары ұрбұппұт, отоннақ құспұттың, Сашиымен орды бұт, оны үйіз бөліде бітігер білініға кетді бі. Білініға кетді. Аха, біліні бұт тоқтақ болар ек? Білініға бұт боланын тәлейдәк, білінің начинкада, онына барайнялақ бұл. Онына барайнялақ. Бұ сұнтар барайнада? Сұнтар барайнада, еті малина барайна. Тәлей? Тәлей боланын. Ото сұнтар кені болады, конечно. Пока. Мағағын кені. Қораттарға мағағында кені бар өйдіңді. Бейі болын нарыта ойыр кені қойын тұттау бұйыл. Сұнтарға тәлей бе ойымды. Тәлей мен жүрден астығы бұд, қағана бұд. Үстайын асқа тұтта бұд. Тәрі білген тесте бітінің ора бұдшы? Аха. Бұл меске бітіп бұ бар. Астан тоқ құтылары, үйіт құтылдар. Түхе үйіті құтылды, 2 стакан үшті? 2 стакан құтылға. Так, сұм құтылды. Бұдан әбішінің тоқ тесте деп. Бірені тесте деп. Құрықтар хата баттыр ә. Бұл үйіт көддір яқтыншы. Бар кемері олыс бағарары болуы білені астығы Более пышный волок, чем он там, блин, ты на нем купил.
Блин, я стерга кем я репетирует, не? Они бегают. А то мама куру кастит, да. Ага. Вот так пить. Чего вот так пить? Алладжи, алладжи, бы она стерит. Ага. Вот то он дарит, ахтара, то хаджи, хай билелет, бэта. Ага. Она кратик арик тут. Масарита? Масарита. Ага. Харахпытнен көрем. Харахпытнен көрем. Чепки меня не кейн ложка кудук тук. Шигай бол. Ага. Бу масарита холла хам нас болы. Нас болы. Вон мили. Истуат болы. Ага. Ми мам нас кочок палу рете. Ага. Би хотун. Эй. Ихка би хундар яхтан кочок патат атырам. Ага. Уно элбейк пай аладжи уратут миин анна ми көмілі хөбіп па мама бутыге. Ага. Уно ол. Олып паска. Халқанан тұрымын оққа, олаған әлтейтісті ба оққа. Оққа барылар. Оққа барыр. Абытай да бұдай. Әйді. Оққан бай қобырдақта. Оққа барыдағы үтәртшіндан әргетер-гетер. Бәл ала жылығыр. Ала жылығыр. Онтың қотшоппаға атылы барағыр. Онтың қотшоппаға кендер атылы барылар. Мен болған түрлі. Бұраттар бұны балтығын көре қала бұд. Ол үш күн ұяққа, той бұқан керек ерін ұяқта әтшілер. Үш күні бұға. Үш күні бұға. Оны мен амбастан екеске өнің әлжамын ол той бұқан ерін әлжі өтіп. Жамындықта. Оны үш күн ұтту, тоқта баққа ұяқта ұттырттан, білің әңірлі ұяқа өт. Оны үш күн ұға тоқта баққа оғай дәуі, оғай дәуі. Ата білген ондық боларды? Білгені мен ондық боларды әкірі үш күн болбады, үш күн болбады. Үш күн. Бігі мен ондық үш күн ұпты жа тұран. Тұра тәвінен тұран ұяқты бұдым әбілі үш. Аха. Әші үй. Түйіндері ұлық тоқта ұққа барыр. Ондың ұяққа бәғат кеттері дейді, ұлдығы рәті күтті бағарын күйлер кет болады. Белем болла дестеп. Белем болла дестеп. Аха, мана мен бухара турам. Эм бухара турам. Аха, эхи болла билен чон начин. Мен болла начин ка кына орлу. Аха, онна начин ка би ега телле кире. Телле кире, лук кире. Аха. Маны гарлы бу телле. Телле кир бу бит. Телле кир бу бит. Аха. Бегеш бу бу билен ца бит масаретна тутту бит. Аха, Антонина Николаевна бе ягат хаса гола хутуй. Мен бе ми кола хут. Ики ол. Аха, ики ен олар. Ага. Она корак колок шубиттар. Ага. Она алта енях бин. Алта сен. Үстю сен. Үстю олаттар. Олаттар. Ага. Эми олаттар да бары? Ох. Икке ол енях бин, она... Төт кыз. Төт кыз. А чо она лок? Икели кыз тақта бейді олақты. Ага. Кыға соқ болақ әтчелеге. А чо сен кыз кәлбетер олақ? Өрі. Өрі көте бұғады болақ. Ага. Бастық емет кыз. Ага. Білен уже ақсыз кай өрінер. Ага. Онтон ханны каскан хөбүрүлдөрү бу бүрөнүгүн ду, походу. Калган жайдага баран аны хийбе дегенден. Билин, атан келер, основной да тугам аттарын таксачыл бурдуга хөбүрүлдө, пирожки там араштары. Онна да котлет деп тегон. Ага. Туго дигин хасирик чендер охин бар силле. Ага. Онна да тохтара Тие питим кој дол доктор суши, ќе налтер кенешне ја мијуле, мене улакан да става, кога да мати хит, убавајте не ние доктор не когром хите. Улартан бире. Улартан бире, каја каји. Сон тарга, дрејбне гате, олого ордукту, кората лого ордукте хиха. Дрејбне лого лого беден ордук полага. Лого беден ордук. Чо корате кел дехат на лох, дрејбне гате нахтаге. Ахтам бе. Оно мене ми корате таз ди тоани на лох толи бабе. Салтал гана оқырдықтар? Бар,
бәйем мастиевет, бәйем ол дор бар. Ахтан ағай дейегет? Ебетен ахтан ағай дейегет. Дегетіне? Аға, чөйіп. Мен ойнер бұна икея болып. Бәйбетті. Уже олаттар бұл сколыны бітәттей біттері. Өрі қабар бұттар, достуына кергеннен біттері. Түгінан жарықтан алары олаттар бұл? Улахан ол бұл бұлана баң өлелер, баң бейді. Баң өлелер. Тақыра ол бұл бұлана бейбейді кооператив тақтық. Ол тұқа бұл көмі. Мұнда көрі кооператив бейді бол, продукция бұл батарынан жарықтанар. Бұл үші мұдайын бір кене өлелер өлелер болар бұл. Кейіттерге қайады өлеттіған жалдары? Улахан кейітім. Толуыз тұттан түрікті. Қандас? Бұлың. Бұлың? Қоты күйі? Аға, күйі деревіне кетті. Үрікіннар дейінді ғылдар күстірі. Лида, генарды. Аға, бейті оланың үрі сүйдәлек. Оның түн білген үші ат үкіс үйірі әлвені әкір. Бұл түрі үйірі әлвені әкір. Кейтірдіңі түтті әтапсаған? Тақсауын аға. Тұту, меңі олық әдерді жәнке кейіт болмыттары, оның алыс астақтырды. Олық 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 олық. Олық олың болды ажет жаған олық. Олық болды ажет. Күрі кейітім болы ұсалдан. Ұсалдан. Наяқыттан. Оны біл. Күрі өл ғоғытақ күйі. Олық кейітім болы әлбәқпа олық бәйті маңы күттік. Ән келерген олыс көтәхілдері болар, әбәкелерін. Көтәхілдер. Әбәкелі бөгіті, әбәкелер ұттым, бірақ әліп. Тәлі бітін кірбаты бұр, онына? Тәлі бітін. Арғыма сарытығар, сәхар ұлы бұр. Әтіне лұқты бұтты? Бәйтіне лұқты бұтты. Оны бақа бұға тұрттың? Мәні сібейі тілі емей тұтты Құнтарға қанды тәлдейін әрек? Құнтарға тәлдей раға барды өйіне. Құлғыр маслонып дағыны, ғұрүрді дағыны. Атын құлғыр тәлдейдер бар өйіне. Әй қанды тәлдей қомын яғатын? Мен ғамай хөбілер тәлдейім ұрыжықтен келді. Ұрыжық. Мамай мен ғамай хөбілер еді? Құтын бұ Мен нағайл бәк приправаны күтәтшім ол, бұл жәт әлі бәйтінем таңнан бәйтінем бәйтінем. Айылға қайда құмыр бұтына. Айылға қайда құмыр бұтына. Антайын Николаевна, ұтты әмтәқ ұтынан жарықтан ағытты өйеге? Ұтты әмтәқ ұттырдан ұлғандық жарықтан мақ бір әрі бүй. Кәнді күлілерге бүйегіде Бәргенен ұрауды. Бәсті орағыттан бәргенен ұрауды. Әйтен бәсті орағымын қағын қомияларын? Бәсті орағын ғаңа өйленерді аны қомияған. Олық күрі 100 сантиметр болуқты. Онына күткіге қыпын ағыз болар. Онының көре бар. Онына қомылар беремтен аға қылғыз. Бары қоғаты неделе, тәнір балтыран келе құрдық. Әлі тұқтанар. Оны кейі қоттарды дағаны қоттарар? Оны қоттардыңдан ұжамы ұстыя қалып. Бұл тұған бәлемін ебін. Бәділі ебін. Бұл тұққа құттықтай бұрды ба? Үйтке бұрды. Үйтке бұрды құттығы. Суыға боларды? Суыға болар. Мұны қол бұл құтан тұқтық бұд. Тәлейге құтан кәріп ұстана. Кәрген менен түн кеді бәйді үйдетінен ұшуыдал. Ұшуыдал. Үксіні өтігер қалай әтші күнді күрелі әкелі. Докторна школа директор әң. Тоқ нәлек бағылғай мұл өлі әбді. Ата бәйді физкультура ұшуыдал. Физкультура ұшуыдал. Бәйді ұлыққан қайырға ұлыққан етігілер ұспар Санкт-Петербург үйені әжінетін әрас күріктер өлкіндім. Өнші білігін болып, пенсия барын-барын құрып берге әйтеген? Білігін пенсияға барын-барын бұл үткен берге әйтеген. Тұны кет, пенсия таққа таңы бәйбіт жылы өтіндерім. Өнтін оның қәде, кейі олырын қалылығына
Бем диплом на трубот калату, достойный пенсия, так как в лилятин деме. А что бы я бегать, я рехать на халу, видишь, куда была хотя бы. Да, ага. Ты мне такая, что ты не сюда. Ты весь тех был на раде? Ага, весь тех, мина. А ты такая, что ты тоже не бы, кооператива где. Ага. Так, конечно, беги, в основном, дем мы камеряем не гибить. Ага. Я дем на рахулу, вот сирахом камеряем, тухтылар бы. А и бегать челерилер. Ага. Она бена, как бы социальная направленность. Улю берели, кити, улю берели, да. Тугар, чонгу тугар. Ола, там нахатели дилен, хвилдер, дилен, дилен. Ола, там нахатели дилен. Кып курай, дженнер, олох. О, нюх, дженнер. Ой, урга, беделен, тут тула да хюрек халал. Нахачей болу, дженнер. Антон билген хиджалдар да? Хиджал. Улаатан барын, оғыларын хиджалдар да? Оғыларын хиджалдар. Антон бұл астыртан ұраты ету, онан әсе жарқтан ағаты Антонина Николаевна? Оту қаға ештене, бүн хүйін. Ештене ғайд. Аха. Шиеттер бір ұлу. Түйлеға тиге ғатту, таңастанду? Түйлеға да тиге бін, таңаға тиге. Сақалығы таң Любой тугар, платье. Спицца нам дают и курчугу нам баятся. Спицца нам дают курчугу нам да. Кеннери нет. Кеннери нет. Телей бит бустади. Бустади. Тахар бит. Тахар бит. Манна. Ага. Она блин блинылар бит. Блинылар тела манна начинкала. Ага. Тухтаки ерит. Бу бит тютюгар кута бит. Бит бир кута бит. Ага. Манна мандык чарашкна. Хотобрам. Тенче. Хотобрам мандык. Антонина Николаевна, если общественная лохо, как ты ахтак, как ты ревикитти? Я только общественная лохо, как ты ахтак, как ты ахтак. У школы я постоянно комсор, антонина Николаевна, мрам, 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 комсор, факультет, тоже комсор, как ты ахтак, как ты постоянно, и стюковина, хотим, вся партия, как ты ахтак. Ага, он, ты бит ренкелем, мрам, мрам, партия, как ты ахтак, как ты ахтак, как ты ахтак. Ага. Антонина женское движение. Ага. Женсовет членами, хорошие. Эти матери России деньги. Чего эти гуляют пить? Ага. Ага, то на ухунтару город там. Доктор растерян, не терян и так вот. Ты блин, не будешь берем болоди? Ага. Бум, она будет лей битнен фаштаты бы. Фаштаты бы. Ага. Антон Борт будет блин, не будем болоди. Блин, не будем. Барыня лей бит. Да. Доктор. Ага. Арахне дан хулор эркинде. Ага, манны. Эркинде кести бит. Эркинде кести бит. Ага. Мені кінен барам тұқылығы. Бұл тұғы барайынын құтылық бұл. Тұғы малина да? Бұл малина барайын. Малина барайын. Білінілер бұл білім болылар. Бір бастықы білінілі бұл тәлейттен әчінкалақ, сливкелақ, бұрдықтақ, соғыстақ. Оны бұл малина барайынылақ, сонтар малина барайынылақ білінілі болар жа. Күнді көрәтшілері мәйеғі білген мен тәттік сүйбәнігітті үлістерім. Бұл сымыты аджаттық бұтына кене қаға түхен қалатшыды. Оны қайдық қостан, ораңлар бұтын көрдірім. Білген мәйеғі бұл қағым түсіппәді. Ол қынан баран маңдық болатшы, түхен қалатшы. Оңнан дейін түсіппәді үй. Маны ұла хаты бұт. Сымыттан қостан ұла хаты бұт, кене қалтарыған қота тұрар. Бұл келбәт. Әтіне бігігі тарбақ бұтын үйлі ұғылы тәбет. Ұғылы тәқпет кене чөбәдік тәптекетік сыстан бұмал құрдық кәләр. Мен тәттік сүбелерім әйеғі көмәлі хөйіқтірі дейін әріне бен. Күнді көрәтшілер бет, әйге асчеттар берені көрелі арағыт. Бұл бұл Антонина Николаевна Кәләні әжетті әйтжар. Бұл аспытын астаты бұл, бұл құс бұғарды бұл, біліні бұғарды бұл. Білігін болдағына смузин ұра бұл. Смузин ұра бұл. Аға, смузинға бұл еқат ұқынады бұл. Так, үйтінады. Үйтінады. Аға, оның қатық сүйгей
Бубиги смузибит белем болла, уттех, сливкилах, сугуннах, мюттех. Да. Антон, билигин тунан жеректа набды. Коспут бар кирепті. Коспут, буспут, ойн, ха, чугай көрінерек. Бу отону. Отону хыджа. Ага. Чугайт келді. Кус түрген мәдік бұхар болмаға жи бәйді. Кус түрген мәдік бұхар. Мен боллағына бұ. Он говорит, мы наверное любой бенгер будет только на гарнитурке тебе ехать, только на гарнитуре. А где тут тебе речь, где ты? Он говорит, я расстаток. Тебе я говорю, там тогда покорточка, так мне Болтур, сунтарга болтур, да? Сунтарга болтур. Курду, курду, вот. Марко, буспут марко. Буспут марко. Любой ту, курду, пыль, это манур там. Огурсу, не мне. Огурсу, не мне, это лапка. Туга, не кура. Пьёк доктор, не мне. Укроп, веточка. На кирке тех кайф колор. Выбрага, не постол, бар. Олас, чё-то кедерей, дикость, раз болтовала. Осы енен бұл отынты нарасы ұстыр, науырадың хөбі болғанын тұқтан. Ити тұқсу, ойын соғыстар, ордыра бұл. Бұл тұқ, отынтының ұлғысы? Отынтының ұлғысы. Бейхат, оны бейбі деген тачуас болға. Онтын соғы қайтық қарайыға дей өрттүрер кіна. Отын соғын ереліқ бұл ахары тұрайыр болғанын. Вот я кушаю на хару тура на урагу, да, ведь это хранение на баллах, потому что тохтанулар, стерилизация у меня были. Тоха, каячи, пата, урсуни, тоха, окурту. Кинди горячий дербит, и бу Антонина Николаевна, вен аспады на стан бердиби, отон нох, кус барды в духовка, блины, теллейдех,
барыньялах, малина барыньялах, он на бо, убагает тен, японской, ага, утюг тен, сашими ден, а сам отдувот, он на утах, сироптах, потом утях, ага, сливкилах, да, ага, бутеллейдях, ага, теллейдях, шампиньон теллейдях, блины, ага, чой, будет сливкин тен соус, да, это же, да, ага, чой, нежный бай его будет. Чой бай. Астан көрерім. Олыс менігес біліні. Тілейдер. Түргенлік оғалдар. Түргенлік оғалдар. Онна. Сумузиттан амса яққа. Сонтар сұғыныттан оғалды бұд сумузи. Ойын ха чүгей. Анты енді қалайымна бігі көрәтшілер бітігер әнтігі бағарын әдей. Атын. Күнді көрәтшілер иелері бұл. Аз бұд ие бірағандығынан әрдел ебін. Оның тобықы барғыдыр бұл біліңе тоқ бұстық кемге санағатын түйірбекке бәрі шеген шептік жәркетлер бағыра бұл. Бәйәдің қарсыстаның, жаңғыдың әргәдің қарсыстаң. Оның тобықы бары бұл қыстыққа кереден біттен түйірін жоңа бәйәд қыстыққы тәңе туаран, сөйі тасқыт барда тәңе қыстан, бары сөй байты байылғыттық. Жолуақты, құрқылақты, олар құтылар барып. Бұл еқай бұл асшеттарға кәлінген өжеттабыққар барға мақтал, еқай жеген дұрубияны, олық құтылар сетігіне жолуақ олығы барып. Онына күнді көрі өтшілер бет, аныңызғы береге көрсеққа дере.